Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok Kaitorni hao borok ha banta manglak. Hingke aijona hingke tamo tamo rok nang, nangma hingke tamo tamo rok. Borokni manthai kwrwi kha. Borokni soka. Belai khe hambai, chini Mukthang TV channel no. Chwng tini chubachu khaimani hwnkha khe Mohanpur YTF je assembly constituency je khajakmani chini sikla bodol rok, YTF rok, bishes khai ani o para no, Obichoro no, ani para ni kaisa hwnkhe nala kwlaio, tei kaisa hwnkha khe nok gana gana no, ani dara kwlaio, para ni. Bo thanai thwi thangjakha, hwnkhe chwng aphuru rogo phaimanliya kwthwi rogo, chini bebak samung rokni twi chwng aphuru rogo chubachu khaimanliya. Hwnkhe kaje chwng tini obono uansuk laimani bisingo chini YTF rok chini je mansak chwng je chini yak chuksak jora twi, rang khoksa khoknwi hinbo chwng borokno chini hamjakmung mari yaphar kwlangkha. Hwnkhe chini MDC saheb bo, bo swkango waisa phai thangkha. Bo bwskang salo chwngno chuba, bo oro chuba phainai, tei bo chwngno kok rwhoro, norok aro thangwi ani ang phaimaya phano ani wngwi norok thangdi hwnwi, bo chwng tini ma phaikha. Bwskang salo chini MDC saheb bo oro visit khai phainai, chubachu rok bo oro phainai. Omo hai kheno chwng chini kwrwi nukhungni borok rokno, chwng chini YTF rok omono bwskango agukjak, chwng omo hai khe teibo kwbangma jaga rogo chubai thangnai. Teibo samung kaham chwng khlai thanai, dophani samungo chwng bwskango teibo agugwi thanai hinwi chwng uansukgo. Ar tei kaisa kok hwnkha khe lekha khamkha, ani oro phai, chwng je chubachu phainai hinwi phaimani jagao chini dara Sudhir je bini nukhungo hwnkhe teibo belai khairokma singsa, tamni bagwi hwnkhe bini nukhungo sajla kwrwini bagwi bwsajwk chwng belai cherai cherai khoroksa kaikha tei khoroknwi bwrwi tongkho. Borokni porinani belai kheno tabuk rang puisa rokni obab, bwrwi nukhung borok tabuk twi duli tongmani bagwi nukhung buma hai khe cholinai, chanani da, bwsa bwtwino porinani da belai tong kesebo tongo. Oboni bagwi chwng utuk nahanai, chini MDC saheb tongwi sawi, chini ADC haphangni twi chwng borokno bahai khe school kaham rogo horwi manai, ba sorkari Eklavya rogo phano rwi da malaino chwng chesta khainai. Bongni nukhungo chwng tini kok twi kwlangkha, bongni uklogo, bongni bwskango tongnai, bongni bebak nangkukma jaga rogo chwng YTF rok chubanai hinwi kok rwi kwlangkha. Bwskango. Chubachu to chwng bongni bishes khaiwi bongni nukhungni wngwino chwng tini khorok je duita jagao chwng financial rang puisa bo kisa rwkha. Aboni karwi borok je nangkukmani chwngno sadi hinwi chwng sakha. Borok je nangmani no chwngno sanai. Tei bongni nangkukmani hwnkha khe o condolence chamung nungmung rang puisa ya. Borokni asol je main uddesyo hwnkhe tabuk bwsa bwtwi porinani, o je cherai khoroknwino porinani borok belai uanajak tabuk. Aboni twi chwng kok ri kwlango, borokno chwng bwskango tlangnai, bahai khe tlang mannai, abo ani saichung phan ya, chini youth ni phan ya, chini jotoni chubachu baino chwng borokno sorkari school o phano rohor da malaino, chwng abo chesta khainai, chini MDC saheb songni bisingtwi khai chwng omo uansuk tong tongo.